delfincitos, ¿cómo están? Espero que anden súper mega bien. Y pues hoy, como vieron en el título del video, hoy voy a hacer mostrando toda la colección de mis Fidget-Toys. Así que hoy lastimosamente no está Victoria. Ponga emojis tristes, producción. Bueno, espero que les guste el video y ya voy a comenzar. Primero tengo este Poppy de ballena que anda muy lindo. Vean. Hasta tiene unas como ballenitas aquí chiquitas, ¿las ven? No se nota tanto, pero denle like se las ven. Y vean el sonido. Bueno, ahora sigo con este slime que lo amo. No sé qué textura sea, pero anda bien suavecito. Y huele rico aparte. Y es como un tipo de slime galáctico, vean el envase. Y bueno, ya voy a seguir con otra cosa. Después tengo este squishy de helado que ya lo tengo desde hace mucho tiempo y por eso anda medio despintadito. Pero de todos modos me gusta. Vean esto. Bueno, ahora sigo con esta pelotita chiquita. Vean qué chiquita está. Ahora sigo con este Pop Tube, que es el más grande que tengo. Y ahora voy a seguir con mi Poppy más grande de todos. Vean, es más grande que mi cara. Bueno, tiene casi 200 bolitas de Poppies. Y pues truena bien fuerte, escuchen. Ahora voy a seguir con esta ballenita bien linda. Ay, miren. Miren cuántos solis tiene, como más de 100. Y ahora tengo este Poppy de unicornio muy lindo. Que tiene las burbujitas muy pequeñas, pero anda muy lindo. Ahora tengo este Poppy de paleta. Hasta tiene abecedario, vean. No se nota así en la cámara, pero sí tiene abecedario. Y también tiene números. Ahora tengo este Poppy de papitas que anda chiquito, pero anda bien lindo. Vean. Ahora tengo este Poppy de helado, muy lindo. Ahora tengo este Poppy de alienígena, o no sé qué sea, es alienígena, pulpo, sabrá Dios que sea, pero es una alienígena, no sé, según yo. Y vean. Esto no es como tal, tanto Fidget-Toy, pero es esta muñequita que me regaló Victoria hace 2 años. Y vean. Anda suavecita de aquí abajo y anda muy linda. Ahora tengo algo que les va a sorprender. Una pulsera Poppy. Aunque me queda muy grande. Me la voy a intentar poner ahorita. Listo, ya me la puse, como ven me queda muy grande. Bueno, ahora voy a seguir con
Este Pop-It que es muy especial para mí. Este fue mi primer Pop-It que lo tuve aproximadamente en agosto del 2021. Y es un Pop-It de cuadrado muy lindo de arcoíris. Ahora tengo este Pop-It de Among Us que anda medio grandecito. Y pues este no es mi favorito, pero de todos modos anda lindo. Ahora toca uno muy valioso. Este Pop-It de Baby Yoda. Que anda medio durito y dan el sonido. Ahora voy con este Pop-It de mariposa. Delfincitos, por si no saben, como tengo muchos filletoys, tal vez haré parte 2. Delfincitos, esto no es parte del video, pero les quiero enseñar esto. Tengo 3 Baby Yoda. Y este es mi favorito. Porque vean su carita. Y después tengo este que se parece mucho al grandote. Y vean. Y luego tengo el más chiquitico. Este. Bueno, ahora sí, hay que seguir con el video. Luego tengo este Pop-It del gorrito de Santa Claus. Y vean. Lo amo. Luego tengo este Pop-It que anda como más durito. Y también es de Santa Claus, pero de la cara. Y vean qué lindo está. Luego tengo este Pop-It de mi cuarto color favorito. Es el más simple que tengo, pero lo adoro. Un círculo muy lindo. Luego tengo otro Pop-It de papitas fritas. Este es el más grande, porque tengo 3. El segundo tal vez se las voy a enseñar en la parte 2. Luego tengo este tubito. Lo amo. Y hablando de tubitos, tengo este otro tubito rosa. Espérenme. Después tengo este spinner. Que no solo es spinner. También, si ya lo notaron, es Pop-It. Porque miren. Y ahora tengo estos 2 llaveritos. Este es de círculo. Muy lindo. Su cadenita. Y este otro es de corazón. Muy lindo también. Mi favorito es el de círculo. Pero denle like si su favorito es el corazón. Y suscríbanse si su favorito es el círculo. Después tengo estas bolitas que son 8, pero se me perdió una. Y vean, andan muy suavecitas y hasta se pegan a veces. Ay, bueno, ya. Después tengo este slime que anda muy durito.
Vean. Y tiene como confeti adentro, vean. Se estira mucho. Ahora tengo este slime que es uno de mis favoritos. Vean cómo se estira. Ay, anda muy duro. Vean cómo poquito a poquito se estira. Bueno. Y ahora tengo este llaverito de elefante que fue mi primer llavero. Lo compré en Mexicali y vean, no sé si es elefante o sea pulpo, pero vean cómo anda. Ahora tengo este Poppy de corazón que anda muy lindo. Y ahora tengo este tubito, pero que sé como que se atoró acá, pero vean qué lindo quedó. Y ahora tengo este otro Poppy, digo Pop Tube, pero este sí anda chido porque vean, a la vez es un Pop Tube y a la vez es un unicornio, pero miren lo más chido. ¡Prende! Y costó 25 pesos. Y creo que ilumina de diferentes modos. Miren. Bueno, delfincitos, esta fue la parte 1. Si les gustó la parte 1, denle like. Suscríbanse. Activen la campanita. Bye. Los veo luego.